a del cristiano, a del que ha debido resistir al combatir la hueste moral. De tu castillo al pie llegas de la ciudad, de Hércules el sheriff, rama gloriosa, jefe de 1200 berberigues que el rayo ardiente de la guerra forja, el que con férrea lanza y corvo alfanje eclipsó en 100 combates vuestras glorias. Yo soy el que, cumpliendo los mandatos del caudillo que manda nuestras tropas, pido hablar al alcaide de ese fuerte que negáis a mi hueste vencedora. Salga en breve a mi voz. Tiempo, ahí está. Acudir sin tardar, mucho le importa. Esto digo, y termino mis palabras deseando tener respuesta próxima. Dile que es Abdelaziz quien le espera, pues sabiendo quién soy, ya basta y sobra. Soldados de la fe, paso al caudillo. ¿Qué pretende el diosado así como? Ya en tu presencia me tienes, moralidad. Habla ya pronto, pues mi calma es poca. Mas conviene que ajustes tus palabras a la prudencia que no te importa. O bien Dios, una lengua de arrancarte a golpe de mi espada vencedora. Sábelo pues y di lo que pretendes. ¿Eres tú, Fernández de Balboa? Soy el mismo. Termina. Alá te guarde. Como Cristo me guarda, Alá, soy. Concluye. Pues oye, el caudillo moro que empeña misa a esta hora me manda para decirte que muy pronto, con su escolta deslumbrante y aguerrida en 100 líneas victoriosa, llegarás a este castillo en son de embajada vida. Di pues, si cual es debido y con seguridad notoria, podrá llegar y volverse su embajador y la escolta. Esto digo, y de tus labios pido la respuesta pronta. ¡Fuera del pesaje! ¿Tienen pecados? ¡Pues los dos! ¿Te mozas? Si capaz de tal infamia fuera cristiano, ¿no notas que degollarte ahora mismo fuera la más fácil cosa? Ve pues, y que tu presencia le dé la respuesta propia. Y cuando tú llegarás libre, la embajada mora regresará a su destino
que es lo que cumple a mi honra. Esto baste y parte pronto. Es que... Las palabras sobran. Cuando ya dado la suya, Fernán Pérez de Orden. Orgulloso estás. ¿Cuál debe? Quien mucho estima su honra. Y parte al punto que es tarde y tu presencia me enoja. Todo pues que la embajada espera para ser Saloma. ¡Lánzate al viento, caballo! ¡Movime! ¡Viva Mahoma! Nobles guerreros, en la ardiente arena, fieros soñasteis el desierto mudo. Hijos del sol, que con su fuego llena de aliento el pecho y de furor saludo. No más, Alá vuestro valor condena a estéril gloria del combate agudo, que al fin de España en el florido suelo premios ofrece el ambicioso leno. Sonó la voz del inmortal profeta que la grandeza proclamó del fuerte. Lo oyó la Arabia y aprestóse inquieta, buscando audaz la prometida suerte. El mundo a su mando lo sujeta y esparce el miedo y la sangrienta muerte. Dios eterno, que sus pasos guía, le concede más triunfos cada día. África inculta nos miró, y el cuello bajo el alfanje doblegó asustada. De nuestra ley al brillador destello cobró su gente su altivez pasada. Hoy cual nosotros de la España el bello le contempla por Alá guiada, y de ese mar al ímpetu iracundo España será nuestra y nuestro el mundo. El vago viento en la imperial Toledo, estandarte musulmán azota, el claro Betis en el campo Ledo, a nuestros ojos la delicia brota. Ya no hay quien libre de cobarde miedo, tiña de sangre lacerada cota, que el corazón se quiebra hecho pedazos, y flojos son y sin vigor los brazos. Sí, flojos son el regalado aroma que da la flor a la ligera brisa, la gracia bella con que el labio asoma, la tierna, joven y virginal sonrisa.
la verde alfombra de la iglesia Loma, la flor que muere de la planta pisa, todo ofreciendo la delicia al alma, el corazón adormeció en la calma. En Guadalete, ensordeciendo el viento, sonó el clamor de sanguinaria guerra. Cobarde huyó a nuestro esforzado viento la débil gente que la España encierra. Hoy buscan tristes más seguro asiento en alta cima de fragosa sierra, mas donde tengan su bandera alzada, la buscará nuestra invencible espada. Mirad a mí, la poderosa mano sabrá arrancarla del antiguo muro. Bajo la cruz se acogerán, que en vano los que trocaron por placer impuro el corazón, el rigor cristiano, se hizo indomable, valeroso y duro. Desde su fe, la agonizante llama ante el ardiente que a la rabia inflama. ¡Caiga la cruz! El rayo creadora haga brillar la triunfadora luna. En este campo donde el cristiano llora, el bien que huyó sin esperanza alguna. Óigase el canto de la gente mora, que alegre elija su feliz fortuna, y dé el placer a la festiva danza, premio la gloria que David alcanza. Débil tal vez, el capitán cristiano, humilde atienda la demanda mía, mas si pretende resistir, hermano, a los que el Dios omnipotente envía, le haréis sentir con vengadora mano justo castigo de su furia impía. ¡Muera! Y siguiendo a nuestro propio anhelo, bendiga nuestro afán el alto cielo. Pelead y vencer, que el triunfo espera. Quien en la lucha pueda hallar la muerte, irá a ver, donde la vía hechicera eterna da su venturosa suerte. Quien vuestra hazaña vencedor refiera, ciña su sien con el laurel del fuerte. Nobles hijos de Alá, vuestra es la gloria. Pelead y vencer, guerra y victoria. Un poquitico más. ¡Ah, del castillo! ¿Qué pides? ¡Ah, del cristiano! ¿Quién llama? Ver deseo al capitán que lo defiende y lo guarda. Moro, aquí estoy. ¿Qué me quieres? Alá sea en tu compañía. Pide. Almanzor el magnífico, el de la barba dorada, el sin par en los combates, la primera lanza africana, el clemente, el justiciero, el noble,
el bravo sin mancha, caudillo de los muslines que albergan estas montañas. A mí, a quien llaman los míos, el sol de la cimitarra, Ben Julem, el sheriff, general de ilustre fama, me ordena que hasta Tille, portador de una embajada. Termina pues, y en bien llegues si al decoro no me falta. Oíd pues, y oídme todos, el asunto es de importancia. Rey potente Abdalá del Dios querido, amado del profeta, el sabio, el grande, lleva su imperio hasta el remoto clima que fertiliza el caudaloso Ganges. Verás allí riquezas indecibles, montes de oro y colinas de diamantes. Fieles clavas le siembran el camino, de rosas, claveles y azahares, y le ofrecen sus gracias que embelesan en dulces cantos y atractivos bailes. De China y de Saba le dan perfumes. De allá de Cachemira, blancos chales, y toma en tinas de luciente plata baños de esencia y de jazmín fragantes. Hablan y le escuchan prosternados pueblos. Manda y ruedan cabezas a millares. Levanta el cetro y cubre las llanuras ejércitos de ejércitos reales. Dice, ¿quién como yo? Y el mundo entero cede al oír su voz, tiembla y se abate. Así Abdalá cruzó el Egipto y vuela, dejando los desiertos arenados. Del África al estrecho gaditano le ven pasar con invencibles naves. No os resistáis, guerreros de este pueblo, no os mostréis temerarios y tenaces. Ríndeme, capitán, ese castillo, y pide mi rey cuanto gustáis. Nuestro es Ayala, Ontinyent, Palomar, Salem, Albaida, Otos, Carrícola, Alforís y Cosendaina, Cuadretonda y la Mariola, que Penicadena guarda, hasta el último rincón de esta quebrada montaña, está bajo el duro yugo de la alfanje musulmana y parte de nuestro ejército ocupa la Jordana. Escasos están de víveres. Tenéis las aguas forzadas. El hambre, la sed y el sueño, mucho más que las batallas, van agotando las fuerzas, reduciéndolos a la nada. En tal estado, Almanzor, clemente cual su monarca, pudiendo en polvo y ceniza convertir vuestra morada, pues tiene 100.000 guerreros dispuestos a la batalla. Os invita a que, prestando oídos a su demanda y conociendo el estado de ruina que os alcanza, le hagáis dueño en breve plazo
del castillo que os ampara, puesto que Alá y su profeta disponen que entera España pase a ser del Agareno su más predilecta esclava. Alá no quiere, y es fuerza, que se cumpla lo que manda. Necio fuera al oponerse, resistir, torpe arrogancia. Los hijos de vuestros hijos maldecirán vuestra gracia, y de la sangre que corra seréis vosotros la causa. En cambio, si cual espero accedéis a mi demanda, saldréis del castillo libres, sin rescate y sin que nada se oponga a vuestros dominios al paso de vuestra marcha. Si no aceptáis mis ofertas, si vuestra loca arrogancia desoye lo que le importa y a la lucha se prepara, ¡ay de vosotros cristianos! ¡Ay del fin de vuestra raza! Ni piedra, rastro ni indicios de ese fuerte que os ampara dejaremos, y por siglos sonará vuestra desgracia. Dicho está, y juro al profeta que cumpliré mi palabra. Responde, y aquí os espera en Julén, el sheriff de Albaida. ¿Diste fin a tu discurso? Sí, cristiano. Tu arrogancia, aunque es mucha, no ha logrado gobernar nuestros años. Y aunque es triste nuestro estado, no es tanto como propada. Ve pues, y di a los tuyos que Hernán Pérez aguarda y que prefiere no entregarnos este fuerte y esta plaza, morir con todos los hijos de Miguel y su comarca. Rendirnos sin luchar, moro altanero, ¿nos quieres por traidores o cobardes? Nunca lo fue este pueblo. Pergaminos conservan sus archivos que lo aclaran. ¿Qué me importan a mí los montes de oro del déspota Abdalá, ni sus alfanjes, ni sus esclavas, que no el pan con vidas, dieron su amor, vendido en mil ultrajes? ¿Son esas las riquezas que me ofreces? ¿Son esos los regalos que me traes? Antes morir que sucumbir con lengua. Antes que moro, el español es mártir. ¿Tal dices, capitán? Tal digo, moro, ni una palabra más y Dios te guarde. Tus bravos morirán y sangre y fuego tendréis por esta plaza y esas calles. San Vicente Ferrer que nos socorra, ya veremos vuestro Alá lo que hace. Por ti lo siento, capitán valiente. Y yo por ti, embajador galante. En la lid nos veremos, capitán. Nos veremos muy pronto en el combate. En el nombre de Alá, ¡guerra cristiano! En nombre de Dios,
matar, matas